Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 31, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim peng ih ralthuampi an kahmi ah nauhak pakhat thi. KIA in ralhrang nunglai 50 tlun an kai. Kale khuapi ah mi pakhat Pyusawhti kutthlaknak in a thi. India ramri raltlan hnenah bawmhnak an pe. Ralhrang 87 thianfai, nunglai in minung 54 kai bet ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim peng ih ralthuampi an kahmi ah nauhak pakhat thi. Chin ramkulh Tidim khuapi ih hrambun Khalaya 269 Battalion ihsin ralhrang ralkap pawl in duhtawk ih ralthuampi an kahmi ruangah Sehzang khuami kum 18 hnuai nauhak pakhat cu a hmun ah a nunnak a liam cih tiah khuami pawl in an sim. Mizan December ni 30 zanlam kam ah Tidim khuapi ih hrambun Khalaya 269 Battalion ihsin ralhrang ralkap pawl in duhduh ih ralthuampi an kahmi cerek pawl cu Sehzang khuasung ih a tlak puak ruangah kum 10 nauhak Pau Muan San cu hmakhatte ah a nunnak a liam cih tiah theih a si. Ralhrang pawl ih kahmi ralthuampi cu Sehzang khuasung Baptist biakinn kiang ih a tlak puak ruangah lentecelh laimi nauhak pakhat a pum ah cerek in a ngah. Nauhak pa cu a sungril a pawt thluh ih hmakhatte ah a nunnak a liam cih. Cun a dang nauhak hrekkhat khal hriamhma tuar an um tiah Sehzang khuami pakhat in a rel. Tidim khuapi hrambun Khalaya 269 Battalion ih ralhrang pawl cun December ni 27 sun ihsin thok tuisun ni tiang an duhtawk in ralthuampi an kap. Sehzang khua hi Tidim khuapi thawn a nai aw temi khua pakhat a si ih innkhi 160 leng umnak khua pakhat khal a si tiah tualsungmi pawl hnen in theih a si. KIA in ralhrang nunglai 50 tlun an kai. Sakai ramṭhen Kata khuapi ih ralhrang kawngsil ralkap sakhan pawl cu dothlengnak tuahtu komkhawm mipi ralkap pawl in December ni 30 mizan sun ah luhcilh in an do tiah ralhmai thuthang hrampi pakhat in a sim. Mipi kilhimtu ralkap PDF le Kachin Independent Army, KIA telnak ralkap pawl in Kata khuapi cu an luhcilh thei ih ralhrang kawngsil ih Khamaya 309, Khamaya 106 Battalion pawl ṭamhmun an khuarnak hmun pawl cu luhcilh in kan va kap, tiin a rel. Ni thum sungah ralhrang ralkap 50 tlun cu nunglai in kan kai thei. Kakin panga hrawng kan la, ralthuam cerek pawl khal a tel tiah Kachin ralhmai thuthang hram in a rel. Ralhrang kawngsil Division 77 tlunah Kata ah hin Shan-ni ralkap khal an um ih ralhrang ralkap 600 leng an tang hrih lai, tiin a sim. Kata khuami hrekkhat khal in December ni 29 sun ihsin thok PDF ralkap pawl cu khuapi sungah an lut ih ralhrang kawngsil pawl cu an kap hai tiah social media cahmai parah an ngan. Cuih tlunah PDF ralkap pawl in Kata khua General Administration zung an luhcilh ti ih a ngantu hrekkhat khal an um ve. Mizan December ni 30 sun khalah Kata khuapi ah kahdonak thawmvang pawl kan thei sal, tiin social media parah an tarlang. Khuapi sung um mipi pawl cu raltlan dingin an timtuah nain lamzin an phih thawn an ton awk ruangah kan hran tang thluh, tiin an rel. Ralhrang pawl cun vanzam in bom tam zet an thlak vekin mizan khalah thlingthlatu ding vanzam khal a hel kual aw rero tiah khuami pawl in an theihter. Thuthang hrampi pakhat cun Bhamo kahdonak hi a sosang tuk, tiin a rel. Bhamo khuapi lak operation thawn KIA cun Myitkyina hrambun ralhrang kawngsil vanzam khal cihcil ṭawn thawn an do. Cun December ni 29 sun ih ralthuampi an kahmi khalah ralhrang ralkap ih helicopter pakhat le raldonak vanzam pakhat a siat vekin December ni 27 sun ih cihcil ṭawn thawn an domi khalah ralhrang kawngsil raldonak vanzam pakhat a siat tiah thuthang hrampi pakhat in a rel. Ralhrang kawngsil propaganda pawl cun Myitkyina ih ralhrang vanzam kah an ton cu an cohlang ko nain vanzam cu a siat lo, tiin an el. Cuvek thotho in Sakai ramṭhen, Sakai peng, Ungṭaw khua Phungphio Yi tlawng sungah hrilawknak tuah ding ih tawlreltu ralhrang ralkap pawl cu luhcilh in kan va do tiah Generation Z Power, GZP Mandalay, mipi kilhimtu Myo Pia Pio Cia ralkap sung ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. December ni 28 sun hnu nazi 1 le khuai hrawngah khan Sakai peng, Ungṭaw khua Phungphio Yi tlawng sungah a lem hrilawknak tuah ding ih tawlreltu ralhrang ralkap pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in ralthuampi thawn an kah thu, cuih an kahmi ralthuampi cerek pawl cu Phungphio Yi tlawng campus sung ih a tlapuak ruangah Tlawng Sayaci umnak inn le bangka pawl an siat. Ralhrang lam khal hriamhma tuar an um. Generation Z Power pawlkom ih ṭuanvo neitu pakhat cun mipi duhnak tel lo ih an tuahmi hmuahhmuah cu sunzom ih tuah nawn lo dingah ralhrang pawl cu ralrinnak kan pe sal duh. Ralthuampi kan kahnak hmunhma ah hin ralhrang ralkap thazaang 70 hrawng an um. A thi le a hlo an um nain a cakci cu kan rel thei hrih lo. Kan theih bet salmi cu KMA pawl tiang hriamhma an tuar, tiin a rel. Hiti kahdohnak a suah hnuah ralhrang ralkap lam in ralthuampi fate thawn caan tawkfang an kap let sal ko nain dothlengnak tuahtu ralkap lam cu siatsuahtu um lo tein dung an sip thei sal, tiah theih a si. Kahdohnak cu Generation Z Power, GZP Mandalay, mipi kilhimtu Mipia Pyohcia ralkap le rualpi ralkap pawl a simi LDF, hmunram um Pa Kha Pha pawlkom pawl ṭangkhawm ih an tuahmi a si. Cuvekin Makui ramṭhen, Cheu peng ih um ralhrang ralkap umhmun khuarnak hmun le sitcawng pawl an domi ah ralhrang ralkap 12 an thi, tiah Cheu Revolution Army pawlkom ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. A liamcia December ni 23 zing nazi 5 hrawngah Phukung khua ih um ralhrang ralkap umhmun khuarnak sakhan le Kungci Biusawṭhi khua cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in vei le khat ah luhcilh in an do thu. Cuih do awknak cu nazi 2 sung hrawng an rei ih cumi ah ralhrang ralkap lam ihsin ralbawi pakhat telin ralkap pali an thi ih hriamhma ngahtu khal an tam zet thu theih a si. December ni 29 sun hnu khalah Cheu Panṭawng Cheu zintluan ah Cheu peng Cengkhai party palai Ye Tin thawn security hrang a thluntu mawṭaw pawl cu karlak ih an rak kahmi ah ralhrang ralkap pathum an thi ih mi 10 in hriamhma besia zet an ngah thu December ni 25 zanlam 2 le khuai hrawngah Cheu Myosak lam ih ummi khuapi luhnak Cheu Ṭeket cu mipi ralkap pawl in luhcilh in an domi ah ralhrang ralkap lam minung pahnih an thi ih minung pakhat cu hriamhma besia zet in a ngah, tiah theih a si. Cun December ni 29 zingah Ṭama 99 ihsin thazaang 200 kiangkap thawn a suaktu ralhrang ralkap pawl cu Tittukan, Talungtui, Piakkhua, Kanṭohcawng, Eici khua pawl ah pehzom rori in ralhmai an nor ruangah dothlengtu ralkap pawl in drone pawl le palpua bom thawn an do. Cumi ah ralhrang ralkap pathum an thi ih ralhrang 15 hrawng in hriamhma an ngah. Cuih ralhmai nortu ralhrang pawl cun Piakkhua ih mipi inn pakhat, Kanṭohcawng khua ih mipi inn pathum le Eici khua ih mipi inn pakhat an urkang. Cuih hnu December ni 27 sun ihsin Eici khua in Phukung khua lam panin dung an tolh sal, tiah theih a si. Mipi pawl lam in ralhrang pawl ih an tuah lai dingmi a lem hrilh awknak mezung kiangkap pawl hrial dingin ka lo cah duh hngai. Rallam thuhla khal ralring cio dingin ka lo cah duh, tiah Cheu Revolution Army pawlkom ih ṭuanvo neitu in a sim. A tlun ih kan relmi ralhrang dotu pawlkom pawl cu Makui District Military Department hruainak hnuai ah SR7 Makui Ramṭhen Special Battalion, Makui District Number 1 Battalion, Makui District Number 2 Battalion, Miai peng mipi kilhimtu pawlkom, Miai, Paupa Khapha pawlkom khawm in an tuahmi a si. Kale khuapi ah mi pakhat Biusawṭhi kutthlaknak in a thi. Sakai ramṭhen Kale khuapi Awngziya veng ih um mipa pakhat cu ralhrang kut hnuai Biusawṭhi hriamkai pawl in December ni 28 sun ah an kai ih an hremnak ah a thisen suak tam tuknak in a nunnak a liam, tiah hmunram thuthang hram pawl in December ni 30 zan ah an sim. Biusawṭhi pawl ih kutthlaknak in nunnak liamtu hi kum 43 mi U Mawng Ci a si ih December ni 28 zan ah a umnak Awngziya veng ihsin a nu ih umnak Myohla veng a feh laifang ah kinhlehtu Biusawṭhi pawl in an rak kai. December ni 28 zan ah kaih a tong ih December ni 29 sun ahcun an hremnak hriamhma pawl tuar thei nawn lo in a nunnak a liam, tiah a sungkua thawn a naipai ummi pakhat in a rel. Hi thil thlengmi hi ralhrang pawl tuahmi a lem hrilh awknak zan ih thil thleng a si. Kaih a ton tikah cun Biusawṭhi pawl cun hri in a kut an ṭem. A tlan ih meithal thawn kah a tong. An kah vete in a thih cih lo nain a lu ah meithal thawn an sawt ruangah hriamhma a ngah ih mizan zingah a thi suak tam tuk ih a nunnak a liam. Nunnak liamtu U Mawng Ci cu a harhdamnak a ṭha zetmi a si. Lo hnaṭuan ih pumcawm awtu a si, tiah khuami pawl in an rel. Cuih tlunah Biusawṭhi pawl cun U Mawng Ci ih ruak cu thu an tum ih a sungkua pawl khal an hringhro, tiah Awngziya veng ih ummi pakhat in a rel. Anih cun neta ah ruak an pek sal ih caan siang hmannak ih ka va feh ve tikah cun A awm ah hriamhma ka hmu. A luruh khal nem thluh. Meithal hriamhma cu a zanglam ihsin a tleng thluh, tiin a rel. U Maung Ci caansak cu December ni 30 sun ah an tuah ih a sungkua pawl le a rualpi pawl in an thlah liam, tiah Aung Zeya veng ih um mipi pawl cun an sim. Kale peng sungah ralhrang pawl ih hremnak ruangah a liamcia 2021 kum May thla ni 24 sun ah Kung Min Min, 2021 kum June thla ni 23 sun ah Mai Nuam Za Thiang, 2021 kum June ni 26 sun ah Ku Zaw Thet le 2021 kum September ni 11 sun ah U Zaw Min pawl an nunnak a liam, tiah theih a si. India ram ih raltlan hnenah bomnak an pe. Sagaing ramṭhen India le Myanmar ramri ih raltlantu mipi pawl cu Tamu District mipi ukhruaitu pawlkom pawl in hramthawk ei in pawl an bawm, tiah theih a si. Tamu District mipi ukhruaitu pawlkom pawl cun December ni 15 sun in an thawk ih India ramri raltlantu mipi innkhi 600 leng cu hramthawk ei in pawl a simi fang, siti, cite, khasuan sen, khasuan rang pawl bomnak an pe. Tu vialte ahcun innkhi 650 hrawng lawng bomnak kan pe thei hrih lai. Tuiṭum cu Tamu thlanglam India lam ih raltlantu pawl kan bawm. Kan ṭim cun a tang laimi Tamu saklam India lam raltlantu pawl khal pehzom ih bomnak pe thei dingin hmalaknak kan nei ding, tiah ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Cuvekin raltlan pawl ih an ṭulmi hramthawk ei in pawl cu Tamu District mipi ukhruaitu pawlkom pawl cun India ramri raltlan pawl an umnak khua hrekkhat cu National Unity Government, NUG, budget hmangin bomnak kan pekmi a si, tiin a rel. Raltlan mipi pawl kan bommi khal a tam zet lo. Asinain NUG acozah cun raltlan mipi pawl a hngilh lo. An ṭulmi bomnak dang khal pe thei dingin hmalaknak a nei, tiah ṭuanvo neitu cun a rel bet. 2021 kum ralkap thuneihnak an lak hnuah Tamu District sungih mipi tam zet cu India ram Manipur ramkulh lamah ral an tlan ih cuih hmun ahcun ei in siseh, pumcawmnak lam khalah harsatnak an tong, tiah theih a si. Cuvekin India ram Mizoram kulh Aizawl District sungah rittheih si tlunah puakkuai theimi thilri pawl thawn an hnamhnoi awtu palik sungtel minung pali an kaih thu Aizawl District palik bawi in ramsung media hnenah a sim. Hi palik sungtel pali pawl cu Myanmar palik sungtel an si ih anmah le anmah cu Criminal Investigation Department, CID, vekin hansawng in an um, tiin a sim. Hi thu thawn pehpar aw in December ni 16 sun ah Aizawl District palik Commissioner hnenah an hek. Aizawl khuapi New Capital Complex thlanmual ah rittheih si zuar le a leitu ding an um, tiin report an don ruangah rittheih si dokaltu department ih ṭuanvo neitu cun a rang thei bikin an dawi cih ih hliakhlainak khal an tuah cih. Thuhla an theih dan ahcun palik pathum cu rittheih si zuar le lei dingin zingkap ih an din laifang ah an va kai, tiin kan thei. A tlun ih palik pawlkom sungtel minung pathum pawl ih pehtlaihnak in kha tla veng ih rittheih si zuar le phurtu an um ti kan theih ruangah ṭuanvo neitu pawl in pehzom in an cak ih nunau pakhat le rittheih si tam zet an kai bet. Hi case thawn pehpar aw in kaih a tongtu pawl hi Battalion number 325 ih RL Lalramhngaka kum 28, Battalion number 135 ih Vanlalringa kum 35, Battalion number 57 ih Andrew Lalramruata kum 29 mi le anmah pawl thawn pehtlaihnak a neimi Lalringhet ih kum 35 pawl an si ih kaih a tongmi palik sungtel pathum cu an hna in colhter an si. Hliakhlainak an tuah bet tikah kaih a tongtu pawl cu phuaikhat an si. Sualnak tuah ih dan buartertu pawl cun cakfelnak tuahtu vekin an um awter ih rittheih si lei duhtu pawl an hliakhlai hnuah an tonawknak ding hmun pawl sut in rittheih si leinak ding ih an rak kenmi tangka pawl cu lo theih loin an long. Cuih tangka pawl cu an zem aw ṭheu tiah theih a si. Anmah pawl ih an phuansuah aw dan vek a si le kaih an ton hlanah hi vek sualnak hi a mal bik ṭum ruk an rak tuah zo tiin kan thei. Dik lo zet in tangka khal an rak long hai ih an zem aw ṭheu tiin kan thei. Cuih tlunah anmah pawl thawn palik sungtel thotho Lalnunfela kum 26 mi khal hi vek thil sual an tawlrelnak ih a tel ṭheu ruangah an kai tel ve cih. Cuih tlunah an hnaṭuan an colhter vekin an zaten thawng an thlak tiah ramsung media pawl in an phuang. Ralhrang 87 thiamfai, nunglai in minung 54 kai bet. Myanmar ram pumpi huap in December ni 30 sun ah rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak tuahtu pawl cun ralhrang 87 an thiamfai, nunglai in minung 54 an kai bet. Ralhrang an thiamfainak hmun le ram pawl tla cu Sagaing ramṭhen Kata peng ah ralhrang ralkap 50 cu nungla in mipi ralkap pawl in an kai. Sagaing ramṭhen Butalin peng ah ralhrang ralkap 10 an thi. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap pathum in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Makui ramṭhen Salin peng ah ralhrang ralkap 45 an thi. Makui ramṭhen Cheuh peng ah ralhrang ralkap 16 an thi. Makui ramṭhen Salin peng ah ralhrang ralkap pahnih an thi. Makui ramṭhen Pakuku peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Chin ramkulh Falam peng ah ralhrang ralkap pasarih an thi. Nungla in minung pali an kai ngah. Peku ramṭhen Paukhawng peng ah ralhrang ralkap pali an thi. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng ah ralhrang ralkap pathum an thi. Tanintharyi ramṭhen Tanintharyi peng ah ralhrang ralkap pahnih an thi. Mon ramkulh Yi peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Zate kom in December ni 30 sun lawngah ralhrang ralkap 87 thi in minung 54 cu nungla in mipi ralkap pawl in an kai. Cuvek in dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam in minung pathum in ram le miphun hrangah nunnak an pe, tiah Yangon Khatin Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.